Kuv tham mas saib koj xav nug qhov twg los nug, thaum yuav rub tau duab no los yog ces mus nkag rau tus no, tus no ces nws yuav muaj peb kham xaj no los. Yog ob kham xaj no ces nws muab qhov tias kham xaj no no yom. Ces nws, koj yuav tsum nyem lub sab laug no no yom, qhab ces koj yuav tsum khij raws li no na. Yuav tsum khij raws li no tab sis nws yuav muaj tej qhov no tsis lais laj iab li no ces nws ces nyuaj no ces koj tsis siv qhov no na, ces koj yuav tsum siv qhov no, qhov qab no ces thiaj li cab tau txoj xov no. Thaum cab txoj xov no zoo li no, zoo li khuab luab no ces koj yuav daws cov pob cos kws no na ces koj yuav tsum nyem ntawm tus qhov backup los backup no na. Backup ces nws yuav daws cov cos no, nws yuav daws no, ces kom pib rau ntawm no tuaj no. Ces thaum koj txiav tau li no no ces nws mus rau kham xaj na, ces koj enter, enter ces koj qhov kham xaj no ces yog qhov es nws rub daim duab no rau. Pab kab tib no mas control N no ces nws, koj control N no ces nws tawm ua daim duab pauj los ces koj los mus nkag rau. Thaum kws muaj tej qhov kws zoo nkaus ua li no ces nws yuav yog ib qho ib qho ntxiv tsis aus ces koj control muab rau auto next los tsis yog ces control C. Pab kab tib cancel na. Control N no, tam lub nab ciab no los koj yuav txav dluab muab cuam rau tom no na. Qhov kham xaj no rau qhov ntawd nws poob rau kham xaj ces koj nyem tes mus siv kham xaj ntawd puas yog? Ces nws puas tab poob rau qhov no na ces nws thiaj li ua ntawd no. Thaum koj cuam laib mas nws yuav tsum yog txiav los yog txawm nws koj kaum lub kaum ob no ces nws ua koj tib li thaum duab qub ces koj cia li rub li no xwb los yeej tau. Koj muab no, lub no yog lub li no, yog lub no ces nws lub ces nws yuav txaij txij cas tias ces thaum nws zoo no koj yuav tsum kuv txhib, yog tias koj yuav muab qhab nyaim loj kom nws lub qhab naj no nws txhob txawj pluav plab ntev heev na, ces koj yuav tsum kuv txhib ces koj nkag rau cov ces kaum no na. Ces nws yuav ua me ua loj li no tsis plab tsis pluav ne, yog koj tsis kuv txhib ces nws ua no ces tau lub ntsej muag ntawd los daim duab ntawd tsis xim yeem li xab phaj dawm no. Ces thaum no koj yuav mus nrhiav cov tsho los rau yog, muab piv txwv nrhiav lub tsho los rau. Cov tsho no ces kuv yeej npaj cia, npaj cia yog lub faij nws paj tsis laib tab sis nws muab xav cia li no no, koj cia li rub kiag lub tsho los rau. Rub lub tsho los. Rub tau lub tsho li no los yog koj khiv rau lub ntsej muag no. Txiav duab no mas yuav tsum tau siv qhuam phab nyas nyas na. Siv qhuam phab nyas nyas kawg nkaus mas mam li tus npes tau. Ces mas neb koj tsis leb qhov no na, koj cia li rov qab muab lub no mus li, muab tus no los mus. Enter tas ces yus mam mus nram lub ntawd. Yus mus enter tas mas yus mam qhov npe an no ces nws mam txiav tib delete qhov kws pab maim ntawd tawm plawg pov tseg no. Yog koj lwv tes koj mus qhov no na, koj lwv tes koj mus qhov no tab sis koj yuav tsum kov ntawm tus los ntawm nplog no kom nws loj thiab yau yus yuav los mus txiav no. Ces thaum no ces koj yuav txiav lub tsho no ces koj yuav tsum saib lub tsho no na, nws yuav muaj layer ob no, layer ob no ces hais lub tsho, layer ib no ces lub ntsej muag. Los tsis li no ces koj saib qhov no, koj yuav txiav lub tsho no ces koj khij lub tsho no, koj yuav txiav lub taub hau no ces lub taub hau nyob hauv no yog ces koj nias mus ntshe li koj xaj ntawd no. Ua lag qho na. Ces tej thaum zoo li no na, ces koj yuav tau pliaj ces koj muab piv txwv tias kuv yuav txiav ua kom txhob do pliaj na yom, ces kuv yuav tsum tau ua li no na. Yuav tsum tau muab lub no khab niam kom loj zog. Kom loj zog li phim na yom. Vim tias, tab sis kuv yuav tsum mus kho kom lub ntsej muag kom zoo na. Rau qhov thaum txiav tau ces tsis zoo nkauj no ces koj yuav tsum tau mus sim qhov qhov ntxeej no ces mus ntawm tus npos no kom me. Tus npos me tus los ces loj. Ces koj mus, yog lawm. Ces koj kuv txiv, koj kuv, rov qab ob thib tes laib laib os. Laib qhov yus muab tib tawm zoo li thaum koj tib tawm yuam kev ua no, nws tau ib qho li no na. Ces koj rov qab control alt no ces npuaj rau tus set ces nws rov qab li no na. Ces koj mus txiav ces qhov no, koj kuv txiv ces koj zoo li tias koj yuav lwv kom qhov no iab saum no yog tias koj kuv txiv rau no, koj tib khij ib qho rau no rau, ces koj mam li kuv txiv ces tib nyem no ces nws cia li du lug no. No mas ib ua tus yaa xwb yom, tsis zoo nkauj li cas los kav liam. Zoo li lub pob ntseg no los nws tu tsis tsawg siab xav, thaum kws ib ua mas tsis zoo saib na yom, ib ua tus yaa xwb mas xav yom. Thaum no ces lub caj dab los tsis haum lub tsho li yom. Ces puas tab ib lwv lub taub hau na ces ib mus kho lub taub hau ces mus qhov qhov ntxeej, filter no na yom, ces mus qhov saum no hais cas. Ces thaum no ces koj rov qab control npuaj rau tus npuaj saum no, ces loj los ces koj thiaj li kho lawm. Tam sim no yog lub tsho tsis haum, lub caj dab thiab lub tsho tsis haum. Npuaj rau tus los kom qhov no, lub no loj tuaj ces koj tau tsub lub caj dab no loj zog tsub thiaj li loj sai thiab no. Tej zaum saib na, yog yus tej thaum yus muab tsub qhov no nws o lawm ces tsis khwv lub ntsej muag ces tau no kom nws pluav kom khwv thiab no. Ces muab piv txwv tias txiav ok luaj no. Nws lam tsis pom tau qhov thaij tsis tau qhov no ces tsis tau mus tsub lub tsho, mus tsub lub tsho ces khwv tsub lub tsho. Pab nkag qhov filter mus rau qhov no ces nws haum lub tsho os. Yog koj laj laj tsub ces koj cia li nyem qhov no ces nws yeej txawj tsub lub tsho lawm no. Tab sis qhov no mas ib yam muab tsub kom lub ntsej no txhua txhua cuv rau nws qhov no na, kom muab zuaj los ze ze no. Tab sis koj muab khij no ces ze qhov no xwb no ces koj tsub ces no. tsis haum zoo ces koj yuav tsum tau muaj ib nyuag me zog los kawg yom. Txiav duab los yog koj txiav tsi kom zoo nkauj, haum kiag mas nws tsis zoo nkauj na, rau qhov tias thaum kws ua tib zoo saib ces koj pom cov dis cov duab ntawm qhov yus txiav na. Ces koj yuav tsum tau pab nyas nyas tiag tiag na. Kom txhob pom cov huas ntawd ces qhov no siv qhov pab nyas nyas luj luj. Muab piv txwv tias no tias nws yeej tsis zoo, nws yeej tsis tshua qhaub thiab ne, tab sis yuav tsum muab nyias kho kom qhaub rau qhov tsis qhaub ces txiav tau tias tsis zoo nkauj. Qhaub lawm. Ua zoo nkauj tshaj lawm. Yog tias tshaj zoo no ntawd koj mus rau qhov no txiav, ces muab npuaj ntawm tus npis no ntawd. Kho li no rau xwb. Txiav li no ok no ces. Txiav tau lauj yom, yog tias txiav tau no, tam sim no yog qhais yog cov plaub hau thiab lub qhov do no yom. Mus qhov kham xaj tam sim no ces yuav mus rov qab mus kho plaub hau ces rov qab mus qhov fais tej no. Cov lub taub hau tias. Tsub plaub kom loj li ho kom txim na yom. Koj tsub loj tes nws tsub lawm ntau, koj ua me me no tes nws tsub lawm me me thiab xwb no. Qhov no ces koj yuav tsum tau txiav qho nto dhau na. Txiav qho nto dhau tab sis yuav tsum txiav nyuaj nyuaj kawg li. Koj xav muab lub taub hau no ob lub na, ces koj kuv rau tus auto next no xwb ces nws ob lub no. Koj cia li muab zaj no txiav tag muab qhov niag me me no coj mus dhau xwb los kav liam, tab sis yuav dhau kom khwm tsis li no, yeej yuav tsum yog li ntawd na. Tam sim no yuav los mus muab nws pib luam na. Tsis qhov niag no coj dhau tso no na. No ces koj mam li txiav. Qhov no tshuav ib qho kham xaj no na. Koj saib mas yeej pom lo zaj ua cos no na yom. Yog tej thaum Ib nyuag txav los txav dhau tod, ib nyuag txav txav dhau tod, koj siv cov qhov ntxhaj ntawm no, tus plaub lub lub xuam nws nyob tom sab laug no na. Ces nws maj mam txav, maj mam txav, txav kom haum haum na. Ces tam sim no koj yuav mus kho qhov hais tias pom zaj no na yom, yuav li cas no ces koj, thaum nws ua, laib lawm nws tsis mus li tas. Ib yam tias thaum no ces koj yuav mus kho na ces koj yuav mus qhov ntxhaj, muab qhov lwv no thiab na, muab qhov lwv no ces koj yuav tsum tau mus nkag qhov no tawm no ces nws yuav muaj cov niag plooj plooj no na yom, ces koj yuav mus tso cov plooj plooj no. Ces thaum no ces koj mus lwv no ces muaj qhov plooj plooj, ces nws yuav pawv qhov no, ces koj saib ces khwm no na yom. Tab sis yog yus muab lwv dhau ces nws dhau rau tom qhov ntawd lawm. Thaum no ces koj saib ces khwm no na. Ces yog tas zoo nkaus pom tsis tag sab no ces koj ib nyuag pav txim, koj pav txim no saib qhaub rau xim twg hab no ces kav liam no yog tias yus saib tias ok lauj no ces kav liam no xwb na. Kav liam no ces thaum kws koj muab save, yog koj tias zoo nkaus txav tau lawm tab sis zoo nkaus tsis tshua qhav npaum cas no chaj cas no no ces koj, yog es duab loj loj li no koj tsis nyiam, koj nyiam txij twg no ces koj yuav tsum tau muab lub pub qhav no na, lub txiav qhav, koj cia li txiav kiag txij no xwb na yom, ces enter, enter no na ces koj li mus save. Yog tias koj tsis nyiam, qhov no zoo nkaus muab txiav tau me dhau, koj rov qab cancel no nws rov qab laib rau qub no. Ces cancel no, control tus Z no, control Z no mas cancel tau ib thib na. Control npuaj rau tus auto next hab tus Z no mas cancel los ntau ntau zag no. Ces koj mam li nkag no mus rau no ces enter ces ok li no na, no ces koj save, koj save los txog ntawm qhov qhab save no na nws zoo no na. Nws yuav muaj ntau lub file rau koj save na. Nyob rau xab kum dab tsi na, tab sis xab kum duab no ces JPG no. Yog tias koj tsis save no koj mus rau DD lauj los yog koj ces save web ces nws ua lub file cia xwb tab sis nws ua tsis laib daim duab no. Ces koj mus rau JPG no yog ok no ces save no. Ces koj sau npe, koj sau npe ntawm no, sau li cas ces koj save. Tab sis thaum qhov save, thaum nkag li no ces saib koj muab cia xoj twg, qhov no mas kheev pom yom, ces cia xoj twg ces koj click rau cia xoj li los koj click rau cia xoj li xoj i tej no, yog koj cia desktop los koj click rau desktop ces koj sau kiag npe li no ces nws pom lub file daim JPG no ces thiaj li yog duab, yog xab kum duab ces ok ces saib koj save rau xoj twg ces poob twg ces laib no lawm xwb na. Ces tag li no na. Tab sis nws yeej tseem tshuav ntau ntau yam qhia na, tab sis qhov no yog qhov qhia qhov ncaj ncaj yom. Ces mas them lub program no yog mus qhov